بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Alhamdulillah, insyaAllah ta'ala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, yaitu mengerti Al-Quran harfiah. Yaitu muka surat yang ke-26. Muka surat yang ke-26 masih lagi berkaitan dengan alat istifham ataupun alat tanya. Itu hari kita sampai dekat mana ya? Dekat ayun ya? Ayun ke aina? Ayu. Aina ya? Sekarang Aina. Oh, sekarang aina. Okey, aina, mata, anna. Berarti 3 alat istifham lagi. Aina, mata dan anna. Baik. Aina. Ini merupakan salah satu daripada alat istifham. Perkataan aina banyak diulang dalam Al-Quran. Aina yang bermakna adalah di mana ataupun di manakah. Biasanya aina ni dia boleh masuk kepada kalimat fi'il ataupun masuk kepada kalimat isim. Kedua-duanya boleh. Sama ada aina itu digunakan untuk kalimat isim ataupun fi'il itu boleh. Seperti mana yang terdapat dalam surah Al-Qasas ayat yang ke-62. Di sini aina masuk ke dalam kata isim. Contoh dia, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ. Perhatikan di sini. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ. Dan ingatlah, yauma yunadihim, pada hari di waktu Allah menyeru mereka. Yauma makna dia adalah hari. Ini adalah isim zaman. Isim yang menunjukkan waktu. Yunadi merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi. Nada yunadi. Nada dia telah menyeru. Yunadi dia akan menyeru ataupun sedang menyeru. Siapa di sini yang menyeru? Yang menyeru adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi fa'ilnya di sini tidak disebutkan. Ya, terdiri daripada dhamir mustatir. Mentakdir huwa. Wa yauma yunadihim, dan ingatlah pada hari di waktu Allah menyeru mereka. Him ini merujuk kepada orang musyrikin. Him di sini isim dhamir merujuk kepada orang musyrikin. Ketika Allah menyeru mereka orang-orang musyrik, fayaqulu aina syuraka'iya alladhina kuntum taz'umun. Fayaqulu aina
syurakai. Fayaqulu, seraya dia berkata. Seraya dia berkata, aina syurakai alladzina kuntum taz'umun. Di manakah sekutu-sekutuku? Ya, aina syurakai. Yang berkata di sini adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, berkata kepada orang musyrikin. Aina di mana? Ini aina. Ini adalah alat istifham untuk bertanya. Aina, di manakah? Syurakai, sekutu-sekutuku. Syurakai adalah sekutu-sekutuku. Syurakai bentuk jamak kepada syarikun. Syarikun, seorang sekutu. Jamak dia syurakaun. Sekutu-sekutu. Syurakai, sekutu-sekutuku. Perkataan syurakai di sini dimudhafkan kepada ia mutakallim yang bermakna aku. Syurakai, sekutu-sekutuku. Alladzina, yang kuntum dahulu taz'umun, kamu menganggap ataupun katakan. Ya. Taz'umun, kamu dahulu, kuntum taz'umun, dahulu kamu anggap ataupun katakan. Taz'umun di sini merupakan fi'il mudhari yang dipertemukan dengan waw dan nun. Di sini disebut af'alul khamsah, menunjukkan orang ramai. Taz'umun, kamu semua anggap ataupun katakan. Jadi di sini maksud kita ataupun fokus kita adalah aina. Jadi aina yang terdapat dalam ayat yang ke-62 surah Al-Qasas di sini disebut alat istifham untuk bertanya. Ya, untuk bertanya. Kalau aina ni dia bertanya tentang sesuatu, di mana tempatnya ataupun di manakah dia. Aina syurakai, di manakah sekutu-sekutuku. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyeru kepada orang-orang musyrikin, memanggil kepada mereka, ya. Allah bertanya kepada orang-orang musyrikin yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala ketika di dunia, bahwasanya sekutu-sekutu yang mereka jadikan itu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala nanti akan ditanya oleh Allah, aina syurakai? Ketika pada hari kiamat mereka akan ditanya, aina syurakai? Di mana sekutu-sekutu yang kalian buat dahulu? Yang kalian anggap bahwa aku ini mempunyai sekutu-sekutu. Datangkan sekarang juga apa yang telah kamu anggap ataupun katakan dulu jika itu memang betul. Dan pada kenyataannya mereka tidak dapat mendatangkan sekutu-sekutu itu. Ya. Berhala-berhala ataupun benda-benda yang mereka jadikan sekutu di dunia, maka tidak dapat menolong mereka, bahkan tidak dapat hadir di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa yauma yunadihim fayaqulu aina syurakai alladzina kuntum taz'umun. Ini yang pertama, aina. Ini banyak dalam Al-Qur'an ini, perkataan aina ini banyak disebutkan dalam Al-Qur'an. Ya. Jadi makna aina itu adalah di manakah. Oke, sekarang istifham yang kedua. Bukan yang kedua nih, ini dah ada berapa nih dah. Mata. Mata makna dia adalah bilakah. Ini menunjukkan waktu ataupun masa. Menanyakan tentang masa. Mata bilakah. Mata bilakah. Mata ni dia boleh masuk kepada kalimat isim ataupun kalimat fi'il. Kedua-duanya boleh dimasuki oleh alat istifham mata. Mata bilakah? Dalam surah Yunus ayat yang ke-48 disebutkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Wa yaquluna, dan mereka berkata. Wa yaquluna, dan mereka berkata. Siapa ini maksud mereka berkata ni?
Mereka adalah orang musyrikin. Wa yaquluna. Di sini perkataan yaquluna merupakan fi'il mudhari, kata kerja yang bermakna sedang ataupun akan. Ya. Cuma bentuknya di sini adalah jamak karena dipertemukan dengan waw dan nun. Bentuk mufrad dia adalah yaqulu. Dia sedang berkata ataupun akan berkata. Yaqulani ditambah alif dan nun, mereka berdua sedang ataupun akan berkata. Yaquluna, mereka semua berkata. Jadi di sini fi'il mudhari dipertemukan dengan waw dan nun untuk menunjukkan jamak orang ramai. Apa perkataan mereka orang musyrikin? Mata hadzal wa'du. Mata, bilakah? Mata, bilakah? Hadzal wa'du, datangnya ancaman itu ataupun ancaman ini. Al-wa'du makna dia adalah ancaman. Selain bermakna ancaman, al-wa'du ni makna dia adalah janji. Janji boleh disebut ancaman. Sebagaimana disebutkan bahawa Allah Subhanahu wa taala berjanji orang yang kafir, yang musyrik akan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam. Itu adalah janji Allah. Itu adalah ancaman Allah. Jadi ancaman ini ditunjukkan kepada mereka yang kafir, yang musyrik. Mata hadzal wa'du. Bilakah ancaman itu datang ataupun datangnya ancaman itu? In kuntum shadiqin, jika memang kamu orang-orang yang benar. In kuntum, jika kamu itu shadiqin, orang-orang yang benar. Perkataan shadiq, shadiq itu maknanya dia adalah benar. Bentuk dia, mufrad dia adalah shadiqun. Orang yang benar. Bentuk jamak dia shadiqinah, ditambah huruf ya dan nun. In kuntum shadiqin, jika kamu semua adalah orang-orang yang benar. Jadi perkataan shadiqina makna dia adalah orang-orang yang benar. Jadi fokus kita di sini adalah mata. Mata dia artinya bilakah. Di sini perkataan mata masuk kepada kata isim, yaitu isim isyarah. Hadza ini. Mata hadzal wa'du. Bilakah janji itu ataupun janji ini? In kuntum shadiqin, jika kamu benar-benar orang-orang yang benar. Jika kamu adalah orang-orang yang benar. Baik. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Wa yaquluna, mereka berkata, bilakah ancaman itu akan datang jika kamu betul-betul orang-orang yang benar? Ini merupakan perkataan orang musyrikin kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana di setiap kali baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengancam mereka kerana mereka tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak mau beriman kepada hari kebangkitan, tidak mau beriman kepada hari kiamat, maka mereka diancam akan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam. Akan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam dan mereka akan mendapatkan siksa yang begitu keras, yang begitu pedih. Cuman karena mereka ini adalah orang yang degil, orang yang durhaka kepada Allah, mereka langsung minta bukti agar ancaman itu langsung didatangkan kepada mereka. Wa yaqulun, mereka berkata, mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kalau kau ini adalah orang yang benar, betul-betul membawa risalah kenabian, membawa wahyu, buktikan sekarang, kata mereka. Buktikan sekarang. Ancaman yang engkau katakan itu buktikan sekarang. Kata mereka. Wal'iyadu billahi ta'ala. Inilah kedekilan orang-orang musyrikin. Jika Allah Subhanahu wa taala menghendaki untuk mendatangkan ancaman itu, maka ketika itu mereka akan dibinasakan. Tetapi karena Allah Subhanahu wa taala maha al-muhaimin, ya, yaitu maha yang menangguhkan ancaman ataupun yang maha maha toleransi dan sebagainya,
maka ancaman mereka itu ditunda kepada hari kiamat. Mereka diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertaubat, untuk kembali kepada Allah, beriman kepada Allah, beriman kepada nabi dan sebagainya. Beriman kepada hari kiamat dan sebagainya. Naam. Al-Muhaimin tadi ana sebut Al-Muhaimin. Betul ke Al-Muhaimin? Takut saya silap. Kan Al-Muhaimin. Alhamdulillah. Bukan Al-Muhaimin. Kalau Al-Muhaimin dia yang menjaga. Ataupun yang mengawal. Apa istilah? Satu Asmaul Husna lupa lah. Yang maha menunda apa? Yang menunda azab. Ada yang ingat tak? Apa? Bukan. No. Satu. Jap. Apa lupa dah. Nanti. Hah? Bukan qanitin. Bukan. Kalau qanitin itu adalah orang-orang yang apa nih? Yang beribadah, yang taat. Ada salah satu Asmaul Husna yang ana lupa. Kita mengapalah. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Jadi di sini mata makna dia adalah bilakah. Mata bilakah. Baik. Kemudian alat istifham berikutnya adalah anna. Anna. Bukan inna, bukan anna. Tetapi di sini anna. Selepas anna, dia ada alif. Anna. Apa makna anna? Anna ni makna dia adalah bagaimanakah. Sama dengan kaifah. Sama dengan kaifah. Kaifah bagaimana, anna bagaimana. Jadi anna ni beza dengan perkataan inna ataupun anna. Ini tak sama. Ini perhatikan ya. Ini beza. Anna ni dia ada alif. Anna makna dia adalah bagaimanakah. Contoh dia disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-259. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Qala dia berkata. Jadi Allah Subhanahu wa taala membuat suatu perumpamaan. Ya, membuat suatu perumpamaan kepada seseorang yang melewati suatu negeri di mana negeri itu penduduknya sudah binasa, ya, negeri itu pun juga rusak, rumah-rumahnya juga rusak dan sebagainya, semua rusak. Kemudian ada satu orang yang melewati negeri tersebut dan dia adalah seseorang yang beriman kepada Allah. Dia berkata, "Anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha." Anna bagaimanakah ataupun bagaimana yuhyi dia Allah menghidupkan kembali. Apa yang dia hidupkan kembali? Hadhihi negeri ini. Hadhihi negeri ini ba'da mautiha setelah dia hancur. Ba'da mautiha setelah dia hancur. Okey. Anna di sini fokus kita, yaitu makna dia adalah bagaimanakah. Anna di sini masuk kepada kata fi'il. Anna yuhyi. Fi'il yang dimasuki oleh anna adalah yuhyi. Yuhyi merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi ahya yuhyi. Ahya dia telah menghidupkan, yuhyi dia akan menghidupkan ataupun sedang menghidupkan. Jadi anna yuhyi. Siapa yang di sini menghidupkan? Allah. Anna yuhyi hadhihi Allahu. Kemudian perkataan hadhihi di sini adalah sebagai maf'ulun bihi, sebagai objek daripada yuhyi, sedangkan Allah adalah fa'il dia. Siapa yang menghidupkan? Allah. Apa yang dihidupkan adalah hadhihi, yaitu negeri ini. Ba'da mautiha setelah dia hancur. Ha di sini merujuk kepada hadhihi. Ba'da mautiha setelah dia mati ataupun hancur. Jadi anna di sini makna dia adalah bagaimanakah. Anna yuhyi, bagaimanakah dia menghidupkan.
Anna yadribuh. Contoh kalau kita buat contoh lain. Anna yadribuh. Bagaimanakah dia memukul? Anna ya'kulu. Bagaimanakah dia makan? Cuman biasanya dalam ungkapan biasa sehari-hari, kalau kita nak gunakan bagaimana, biasanya dalam bahasa Arabnya adalah kaifa. Yang paling banyak digunakan. Cuman dalam Al-Quran, kadang-kadang, bukan kadang-kadang, tapi banyak perkataan anna juga dipakai. Anna bagaimanakah. Jadi anna ni makna dia sama dengan kaifa. Anna bagaimanakah. Kaifa bagaimanakah. Jadi ini diingat ya perkataan anna. Anna yang panjang ni bukan kami semua ni. Ada anna seperti ini juga. Anna. Kalau ini sesungguhnya kami semua. Anna. Kalau alif mamdudah macam ni, ya, alif panjang ke atas ni, maknanya adalah kami semua. Sesungguhnya kami semua. Kalau anna seperti ini, ya, anna, alifnya seperti ini makna dia adalah bagaimana. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Maksud dalam ayat ini pada surah Al-Baqarah ayat yang ke-259, Allah Subhanahu wa taala ya membuat perumpamaan seorang lelaki yang melewati suatu perkampungan, di mana perkampungan itu penghuninya mati semua, binasa. Begitu juga dengan bangunannya, tempat, rumah, dan sebagainya, mati semua, binasa. Kemudian ada seorang lelaki. Seseorang lelaki ini lewat di tempat itu. Dan dia bertanya dalam hatinya, Anna yuhyi hadihillahu ba'da mautiha. Bagaimanakah Allah membolehkan? Bagaimanakah Allah cara menghidupkan penduduk negeri ini? Negerinya dihidupkan, disuburkan lagi. Penduduknya juga dihidupkan. Lalu bagaimanakah Allah itu menghidupkan? Ya, menghidupkan negeri itu padahal dia sudah hancur. Dia bertanya demikian. Kalau nak tengok dalam ayatnya ke surat yang ayat yang ke-259 surah Al-Baqarah. Muka surat 43. Pasal berapa ya? 43. 43. Okey, tengok perhatikan tu. Tengok. Muka surat 43 surah Al-Baqarah ayat yang ke-259. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. Tengok ni. Untuk menjawab soalan orang tadi, ada yang mengatakan bahawa lelaki ini nama dia adalah Uzair. Ulama tafsir banyak yang mengatakan yang dimaksud orang yang melewati negeri tersebut adalah Uzair. Ya, Uzair. Baik. Untuk menjawab pertanyaan orang ini, Allah langsung fa'amatahu Allahu 100 amin thumma ba'asah. Lalu Allah mematikan orang itu selama 100 tahun. Ya, thumma ba'asahu, kemudian dibangkitkannya lagi ataupun dihidupkannya lagi. Jadi untuk menjawab pertanyaan orang tersebut, maka Allah langsung mematikan orang tersebut selama 100 tahun. Nah, setelah dia mati 100 tahun lalu dibangkitkan ataupun dihidupkan kembali oleh Allah, lalu bertanya kepada dia. Qala kam labis? Allah bertanya, kam labis, berapa lama engkau tinggal di sini? Maksud dia, berapa lama kamu mati ataupun tinggal di sini? Allah ni dia bertanya, berapa lama dia tinggal dalam kematian itu? Maka orang tersebut menjawab, qala labistu yawman aw ba'da yawm. Dia, yaitu orang itu menjawab, aku tinggal di sini
sehari ataupun setengah hari. Saya tinggal di sini nih, di negeri yang mati ini mungkin dalam 1 tahun ataupun 1 tahun pula, 1 hari ataupun setengah hari, itu aja. Saya tinggal di sini. Ini dari saking cepatnya. Padahal Allah mematikan dia selama 100 tahun. Lalu Allah Subhanahu wa taala berkata kepada dia, qala bal labista mi'ata amin fandur ila ta'amika wa syarabika lam yatasannah. Tidak, kata Allah. Engkau telah tinggal 100 tahun. Lihatlah makanan dan minumanmu yang belum berubah. Masya Allah, tabaraka rahman. Ini untuk membuktikan kepada dia bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berkuasa atas segala sesuatu. Bayangkan, dia dimatikan selama 100 tahun, tetapi yang dia rasakan hanya mati 1 hari saja ataupun setengah hari. Dan perhatikan, makanan dan minuman tidak berubah lagi. Masih utuh. Masih utuh. Padahal minuman dan makanan itu cepat berubah. Kalau makanan 1 hari saja sudah busuk. Ya, sudah busuk, tidak dapat dimakan. Tetapi ini untuk menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala kepada dia, makanan dan minuman tidak berubah. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas. Tengok ni. Dan lihatlah keledaimu yang telah menjadi tulang belulang. Haula wala quwwata illa billah. Sedangkan keledai yang dia bawa sudah mati, menjadi tulang belulang. Walinaj'alaka ayatan linnas. Dan agar kami jadikan engkau sebagai tanda kekuasaan kami bagi manusia. La haula wala quwwata illa billah. Ini kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan seorang yang mati selama 100 tahun, tapi dia rasakan hanya mati 1 hari saja. Bagaimanakah kita itu dapat mengingkari kekuasaan Allah Subhanahu wa taala? Tengoklah nanti orang yang mengingkari kekuasaan Allah ni akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala dengan azab yang berat. Padahal banyak sekali kekuasaan ataupun tanda-tanda dari kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang kita telah lihat. Tapi karena di antara ataupun sebagian daripada kita ini hidayah belum masuk lagi kepada mereka tidak mau beriman kepada Allah. Jadi aina di mana, mata bilakah, ana bagaimanakah. Ini merupakan alat istifham yang banyak diulang dalam Al-Quran. Aina, mata, anna. Oke. Dihafalkan ya, diingat ya. Oke, silakan sekarang kita buat contoh. Carikan contoh dalam Al-Quran. Aina ke, mata ke, anna, dan sebagainya. Oke, boleh kita cari dalam Al-Quran, silakan. Siapa nak cari? Siapa yang nak baca dalam Al-Quran? Yang di dalamnya ada ayat aina ataupun mata ataupun anna. Tafadhal. Banyak dalam Al-Quran ni yang aina. Aina tadhhabun. Macam mana? Aina tadhhabun. Aina tadhhabun. Okey, dalam surah apa tu? Aina tadhhabun. Kemanakah kamu akan pergi? Dalam surah apa tu ya? Ya. Siapa nak tengok? Aina tadhhabun. Dalam surah At-Takwir ayat yang ke-26. وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَيْطَانٍ رَجِيمٍ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ. Maka kemanakah kamu akan pergi? Jadi aina di sini termasuk kepada istifham. Disebut istifham. Okey, lagi silakan. Ada contoh lain selain daripada aina di sini ataupun mata dan anna, silakan. Aina, mata. Kalau anna, coba kita cari contoh perkataan anna dalam Al-Quran.
Anna. Al-Baqarah 247. Al-Baqarah 247. Ayat yang ke-247. Muka surat 40. Muka surat 40 Al-Baqarah. Baik. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina. Okey, betul. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Okey, surah Al-Baqarah ayat yang ke-247. Tengok ni. 247. Qalu, mereka menjawab. Anna yakunu lahul mulku. Bagaimana Talut dapat memerintah ke atas kami? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Sedangkan kami lebih berhak ke atas kerajaan itu daripadanya. Walam yu'ta sa'atan minal mal. Dan dia tidak diberi kekayaan yang banyak. Jadi anna di sini juga termasuk istifham. Alat istifham yang bermakna bagaimanakah. Yes, right. Lagi? Anna. Al-Anbiya ayat 38. Al-Anbiya ayat yang keberapa sih? 38. 38. Muka surah berapa? Ada muka surat tak? Al-Anbiya ayat yang ke-28. Coba dibaca. 38. 38. Silakan dibaca. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Okay, alright. 38. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Yes. Ini surah bukan sama dengan surah Yunus seperti ini. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Sama dengan surah Yunus ni. Okey. Jadi mata di sini termasuk alat istifham. Itu bertanya. Mata hadzal wa'du. Bilakah ancaman ataupun janji itu, janji siksaan itu akan tiba ataupun datang apabila kalian itu orang-orang yang benar. Okey. Silakan lagi selain daripada itu, aina mata anna. Ada lagi tak? Surah Alif Imran, Alif Imran. Yes, Ali Imran. Ayat 165. Ali Imran ayat 1 berapa? 65. 165. Okey, coba dibaca. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadza. Okey, na'am. Qultum anna hadha awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min 'indi anfusikum innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Surah Ali Imran ayat yang ke-165 muka surat 71. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha, dan mengapa 164. Sesungguhnya Allah telah memberi 165. Dan mengapa kamu hairan ketika ditimpa musibah, yaitu kekalahan pada perang Uhud? Ya, qad asabtum mislaiha, padahal kamu telah menimpakan musibah 2 kali ganda kepada musuh-musuhmu pada perang Badar. Qultum anna hada, kamu berkata, anna hada, daripada manakah datangnya kekalahan ini? Okey. Anna di sini kalau ikutkan terjemahan ataupun tafsir maknawi dalam Al-Quran itu, dia diterjemahkan sebagai daripada mana? Anna daripada mana? Baik. Jadi anna itu tidak hanya bermakna bagaimanakah, tetapi anna juga bermakna dari manakah. Baik, kita tengok dalam kamus dulu. Anna. Kalau kita tengok dalam kamus Al-Ma'ani, ya, anna makna dia adalah di mana ataupun di mana saja.
Di antaranya lagi anna bagaimana. Ini ilmu bagi kita lah. Jadi anna makna dia di mana ataupun bagaimanakah ataupun dari mana. Ataupun dari mana. Ada juga yang bermakna bila sahaja. Bila. Anna ke mana? Oh, banyak ni. Banyak ni ya. Banyak ni. Apa makna dia adalah makna dia banyak. Jadi di antara makna anna antum boleh catat iaitu di mana, bagaimana, kemudian dari mana. Jadi anna di sini kultum anna kada pada muka surat pada surah Ali Imran ayat yang ke-165 ni makna dia adalah daripada mana. Anna kada daripada manakah datangnya kekalahan ini. Kul huwa min indi anfusikum. Kul katakanlah huwa min indi anfusikum itu datang daripada kesalahan dirimu sendiri. Jadi anna yang terdapat dalam ayat ini merupakan anna istifham ya, iaitu alat tanya, tapi makna dia di sini adalah daripada mana, bukan bagaimanakah. Okey, jadi antum boleh tambahkan dalam buku ni anna makna dia adalah dari mana. Kemudian catat contoh di sini iaitu surah Ali Imran ayat yang ke-165. Sebab jawaban dia qul huwa min indi anfusikum. Katakanlah itu datang daripada dirimu sendiri. Ustaz, kalau tengok dalam kamus, Yes. kalau saya tengok anna tapi kamus lain ni ya. Kamus apa Indonesia, kamus Indonesia apa dah nama? Nama kamus apa? Rajab. Saya tak pasti pun nama kamus ni. Okey, coba sebutkan. Kamus Arabia Al-Azu Indonesia. Tu je. Arabia dia kata anna pun ada dekat juga. Saya tak faham macam mana nak cari perkataan dia Ustaz. Anna dekat. Makna dia dekat. Anna. Ya. Antara dia tapi tak ada nun sabdu lah. Nun tak ada syaddah. Oh, tak ada nun sabdah. Tak ada nun sabdu. Kalau tak ada nun sabdu, maknanya dekat. Dekat ya? Dekat. Ana macam tu. Anna ke ana macam tu? Ana macam mana? Panjang tak? Tak alif dengan alif maksurah lah. Ana dekat, perlahan-lahan, pelan-pelan, terlambat. Okey. Sebab dia bagi perkataan ana, yakni, anyan. Oh, ain ke hamzah? Hamzah. Tapi okey, kejap. Jadi kalau dictionary ni kalau kita cari perkataan lain dapat makna perkataan lain kan. Jadi betul. Tapi yang kalau anna tu yang mana saya tak dapat Anna banyak ada dalam kamus banyak anna tu. Sebab tengok huruf hamzah dan nun. Nanti di sini dia ada in, ada anna macam tu. Tengok dalam kamus. Yang dimaksud dekat tadi anna dia adalah kata kerja, kata fiil bukan kata ni, bukan kata bukan kata jadi cari an ya bawah an. Yes. Cari perkataan hamzah a dengan nun, anna. Dan nun dia bersabdu. Tengok dalam kamus tu pasti ada. Jadi dulu huruf hamzah. Huruf hamzah dulu, hamzah dan nun. Naam. Okey. Okey, silakan ada contoh lain tak selain dari yang disebutkan tadi? Aina, mata, anna. Macam mana tadi? Anna. Okey, silakan. Itu dalam surah apa? Abasa wa tawalla. Anna sababna al-ma'a sabba. Okey. Surah Abasa wa tawalla ayat yang keberapa tu? Okey. Ayat yang ke-25. Anna sababna al-ma'a sabba. Coba perhatikan nih. Ini sudah dijelaskan tadi. Kalau anna yang seperti ini, anna ini makna dia adalah sesungguhnya kami. Yang anna macam ni. Sesungguhnya kami.
Sebab an di sini adalah an taukid. Anna. Sedangkan na di sini adalah dhamir mutakallim ma'al ghair yang menunjukkan orang ramai. Anna sesungguhnya kami. Jadi anna pada ayat yang ke-25 surah Abasa itu bukan alat istifham. Bukan bermakna bagaimanakah. Tetapi makna dia adalah sesungguhnya kami. Coba tengok dalam terjemahan tu. Ayat 25. Anna sababnal ma'ah. Sesungguhnya kami yang telah mencurahkan air dengan melimpah ruah daripada langit. Jadi ini tidak termasuk alat istifham. Okey, silakan lagi. Ada lagi? Yang mata nih, mata. Ada tak dalam nih yang dapat contoh mata? Sama Ustaz. Wayaquluna mata hadzal fathu in kuntum shadiqin. Wayaquluna mata hadzal fathu. Surah Sajadah. Surah Sajadah. Okey, itu pun termasuk dalam apa nih? Itu pun termasuk dalam alat istifham. Baik. Ada lagi contoh? Okey, tak ada. Kalau tak ada, coba kita pindah ke bawah tu. Jadi di sini aina mata anak. Coba kita ulang lagi. Jadi di antara alat-alat istifham yang sering diulang-ulang dalam Al-Quran, di antaranya adalah ayyun ataupun ayyuh yang bermakna yang manakah? Sebagaimana yang sudah dijelaskan pada minggu lepas. Kaifa bagaimanakah? Sama dengan anna tadi. Cuman anna ni dia untuk kaifa ni dia hanya satu makna saja, bagaimana. Kalau anna tadi dia banyak makna. Ada dari mana, ada bagaimana, ada di mana. Kemudian man siapakah? Ini banyak diulang dalam Al-Quran. Kam berapakah? Ini menanyakan tentang jumlah. Ma dan madza apakah? Satu hamzah istifham makna dia adalah apakah? Hal apakah? Jadi ini istifham ni sudah kita pelajari. Jadi antum silakan apabila membaca Al-Quran lalu terjumpa dengan perkataan ini, anna, mata dan sebagainya, silakan antum langsung terjemahkan, langsung artikan ini makna apa, mata ini apa, anna ini apa. Ini supaya sentiasa diingatlah. Okey, coba sekarang kita pergi kepada berikutnya, muka surat 22. Ini adalah kata isim. Ini sebenarnya banyak dalam Al-Quran ni perkataan-perkataan isim. Bahkan kebanyakan dalam Al-Quran tu yang disebutkan adalah kata isim. Cuman di sini kita akan mempelajari kata isim yang banyak kali diulang-ulang dalam Al-Quran. Yang pertama kata isim. Apa itu kata isim? Di sini tidak disebutkan ya kata isim. Kata yang menunjukkan nama ataupun benda. Ya. Sama ada nama manusia, nama haiwan, nama waktu, nama tempat dan sebagainya, itu disebut kata isim. Ismun itu adalah nama. Nama apa saja. Yang pertama, kata isim yang banyak ataupun sering diulangi dalam Al-Quran adalah yaumun ataupun yaumah. Yaumun ataupun yaumah. Ya, jamak dia ayyamun. Jamak dia adalah ayyamun. Yaumun makna dia adalah hari ataupun masa. Jadi makna yaumun ni, makna dia adalah hari ataupun masa. Ini bentuk mufrad. Singular. Satu saja. Boleh kita terjemahkan suatu masa ataupun suatu hari. Jamak dia adalah ayyamun. Kalau ayyamun adalah hari-hari. Ataupun masa-masa. Hari-hari. Ayyamun. Jadi ayyamun ni bentuk jamak kepada yaumun. Kalau yaumun satu hari, kalau ayyamun hari-hari. Okey. Contoh dia dalam surah Ibrahim ayat yang ke-41. Ini merupakan doa Nabi Ibrahim alaihi salam. Beliau berkata, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya, ini Allah Subhanahu wa taala mengungkapkan ataupun menceritakan doa Nabi Ibrahim. Rabbana wahai Tuhan kami,
Ilfirli. Ya, Rabbana. Setiap para nabi apabila mereka mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti mereka akan mengawali doa mereka dengan perkataan Rabbi ataupun Rabbana. Kenapa? Karena Rabbun adalah salah satu daripada Asmaul Husna. Yang apabila disebut, maka Allah akan memakbulkan doa dia. Apa yang dia minta, apa yang dia mohonkan, Allah akan kabulkan doa dia. Jadi kata Ibrahim, Rabbana, wahai Tuhan kami, ilfirli. Ilfir merupakan kata suruhan daripada fi'il madhi ghafara. Fi'il mudhari dia ilfir. Ghafara dia telah mengampuni. Ilfiru dia akan mengampuni. Ilfir. Ampunkanlah. Atau berilah ampunan li kepadaku ataupun bagiku. Wali walidayyah dan untuk kedua orang tuaku. Walil mu'minina. Wali walidayah dan bagi kedua ibu bapakku ataupun kedua orang tuaku. Walil mu'minina serta bagi orang-orang yang beriman. Yauma yakumul hisab pada masa berlakunya hitungan amal dan pembalasan. Okey, fokus kita di sini adalah yauma yakumu. Yauma ni merupakan kata isim yang bermakna pada masa ataupun hari. Jadi yauma yakumul hisab terjemahan dia adalah pada masa berlakunya hitungan amal dan pembalasan. Al-hisab makna dia adalah hitungan amal ataupun hari hisab. Ataupun boleh diterjemahkan pembalasan. Ataupun boleh diterjemahkan pembalasan. Jadi pada perkataan di sini yauma makna dia adalah hari ataupun masa. Cuman yang lebih sesuai adalah pada masa ataupun pada hari berlakunya hitungan amal dan pembalasan. Kapan itu? Bila itu? Iaitu pada hari kiamat. Jadi yauma ni boleh kita ingat makna dia adalah hari. Sedangkan jamak dia adalah ayyamun, hari-hari. Baik, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Nabi Ibrahim alaihi salam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Agar Nabi Ibrahim dosa-dosanya diampunkan oleh Allah. Begitu juga dengan kedua orang tua beliau. Begitu juga dengan ibu dan bapaknya. Nah, doa ini kata para ulama disebutkan oleh Nabi Ibrahim. Ya, sebelum beliau mengetahui bahawa kedua bapa ibunya itu adalah musuh Allah. Sebab orang tua Nabi Ibrahim bapaknya itu adalah orang musyrik, tidak boleh didoakan, ya. Tidak boleh didoakan kepada Allah agar dosanya dihapuskan, tidak boleh karena mereka adalah orang musyrik. Cuman di sini kenapa pada ayat ini Nabi Ibrahim menyebutkan Rabbighfirli wa liwalidayya. Padahal telah nyata dalam ayat yang lain disebutkan, ya, bapa Nabi Ibrahim itu adalah orang musyrik. Tidak boleh didoakan, dimintakan ampun dosanya, tidak boleh. Di sini kata ulama, Nabi Ibrahim berdoa untuk orang tuanya karena beliau belum tahu lagi bahawa ibu dan bapanya itu adalah musuh Allah. Adalah musuh Allah. Ini belum tahu lagi Nabi Ibrahim. Nah, setelah Nabi Ibrahim alaihi salam mengetahui bahawa kedua ibu bapanya itu musuh Allah karena mereka adalah orang musyrik, maka Nabi Ibrahim tidak mendoakannya lagi. Nah, kemudian walil mu'minina, Nabi Ibrahim juga berdoa agar dosa-dosa orang yang beriman itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika mereka menghadap hari perhitungan amal dan pembalasan. Rabbana ufirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yakumul hisab. Dan doa ini boleh kita amalkan, boleh kita baca. Ya, boleh kita baca. Jadi di sini jelas perkataan yaumah makna dia adalah hari ataupun masa. Contoh lagi yang perkataan ayam. Yang perkataan ayam. Dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-59. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Alladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Ini alladzi khalaqas samawati, yang menciptakan langit dan bumi. Alladzi adalah isim mausul yang bermakna yang. Setiap alladzi dalam Al-Quran mana-mana tempat pasti makna dia adalah yang. Selepas alladzi ada kata fi'il madhi. Kata kerja yang bermakna telah. Khalaqa, telah menciptakan. Alladzi khalaqa, yang telah menciptakan. Apa yang dia ciptakan? As-samawati, langit-langit. Wal ardah, dan bumi. Wa ma bainahuma, dan apa. Ma di sini adalah isim mausul. Dan apa bainahuma, yang ada di antara keduanya. Apa yang dimaksud huma di sini, yang berada di antara keduanya, yaitu al-arda was samawat, langit dan bumi. Jadi huma di sini adalah isim dhamir yang merujuk kepada perkataan arda dan as-samawat. Wa ma bainahuma, yang ada di antara keduanya, fi sittati ayyamin, dalam 6 masa ataupun 6 hari. Di sini terjemahkan 6 masa ataupun 6 hari boleh, tidak mengapa. Sama ni. Fi sittati ayyamin, dalam 6 masa ataupun 6 hari. Jadi ayyamin di sini makna dia adalah masa ataupun hari. Sedangkan sittah makna dia 6. Jadi apabila sittah ini digabungkan dengan kalimat ayyamin, makna dia adalah 6 hari. Sittatun asal dia. Ayyamun, sittatun 6. Ayyamun, hari ataupun masa. Jadi setelah digabungkan menjadi sittati ayyamin, 6 masa. Jadi Allah Subhanahu wa taala menciptakan bumi dan langit, dan di antara keduanya isinya sungai, angin, awan, lautan, pokok, pohon, tumbuhan dan sebagainya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala selama 6 hari. Selepas itu summa stawa 'alal 'arsy. Summa stawa, kemudian dia bersemayam. 'Alal 'arsy, di atas 'arsy-nya. Summa stawa, istawa ni makna dia adalah bersemayam. Ai istaqarrah, menetap ataupun tinggal. Ini banyak perkataan ulama istawa ni. Tafsiran ulama ni banyak ni. Kalau dibahas 1 hari tidak cukup. Summa istawa 'alal 'arsy, kemudian dia bersemayam di atas 'arsy-nya. Dan saya lagi menulis tentang istiwa ni. Menulis tentang istiwa. Nanti akan di-share insya-Allah taala. Jadi yang dimaksud pada ayat ini, ya, fokus kita adalah fi sittati ayyamin. Perkataan ayyam ni banyak ni. Perkataan ayyam ni selalu diulang-ulang dalam Al-Quran. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan yaumun ataupun ayyamun, itu makna dia adalah hari. Yaumun, hari ataupun masa, sedangkan ayyamun, masa ataupun hari-hari. Itu kalimat isim yang pertama yang sering diulang dalam Al-Quran. Yang kedua adalah ardun. Ardun. Ini banyak nih. Dalam Al-Quran memang banyak kali ayat ini diulang. Ardun makna dia adalah apa? Bumi. Ya, bumi. Ardun, bumi. Disebutkan dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Huwallazi, dialah Allah. Huwa ni adalah isim dhamir. Kita sudah pelajari. Dia. Untuk satu benda ataupun satu orang. Cuman yang dimaksud huwa di sini adalah Allah. Dialah alladzi. Huwa, dialah Allah alladzi, yang bagaimana khalaqah, menjadikan ataupun menciptakan lakum ma fil ardi, segala apa yang ada di bumi, ya, jami'an, untukmu.
Lakum untukmu ma fil ardi jami'an, semua ada yang di bumi. Kalau kita tafsirkan secara harfiah, lakum untuk kamu, ma fil ardi jami'a, segala apa yang ada di bumi. Apabila diterjemahkan atau ditafsirkan secara maknawi, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, dialah Allah yang menjadikan segala apa yang ada di bumi untuk kamu. Ini tafsir ataupun terjemahan secara maknawi. Kalau diterjemahkan secara harfi maka dia kurang kurang rapi. Terjemahan dia kurang rapi. Jadi di sini fokus kita adalah ma fil ardi. Apa makna ardi? Bumi. Fi di sini adalah huruf jar yang bermakna di ataupun di dalam. Fil ardi, di bumi. Fi adalah huruf jar. Al ardi adalah isim majrur yang bermakna di bumi, bukan di dalam bumi ya, di bumi, jami'an semua. Perkataan jami'an ini adalah semua. Jadi ardun makna dia adalah bumi. Banyak diulang perkataan ardun dalam bumi. Ini ingat perkataan ini. Huruf hamzah, ra, dad, ard. Banyak disebutkan dalam Al-Quran. Di antaranya khalaqallahu samawati wal ard. Kemudian banyak dalam Al-Quran ini perkataan al-ardu. Perkataan ardu. Oke. Kemudian ini tak perlu tak perlu banyak penjelasan ardu nih. Insyaallah banyak yang sudah tahu dan sudah paham nih perkataan ardu. Ardu ada jamak tak? Untuk ardun dia tak ada perkataan jamak. Tak ada. Untuk ardun jamak dia tak ada. Oke. Sekarang kita tinggal satu. Tinggal satu. Lawan kepada pasangan kepada ardun. Kata isim yang menjadi pasangan kepada ardun yaitu samaun ataupun samawatun. Samaun jamak dia samawatun. Apa makna samaun? Langit. Kalau kita ingat perkataan ardun, kita juga mesti ingat perkataan samaun. Sin, mim, alif, hamzah. Apa makna dia? Makna dia adalah langit. Jadi apabila ada bumi, ada langit. Ada ardun, ada samaun. Ya. Bentuk mufradnya adalah samaun, satu langit ataupun sebuah langit. Bentuk jamak dia adalah samawatin, langit-langit. Ada ni perkataan samaun dan samawatin ni dia banyak disebutkan dalam Al-Quran. Banyak sekali disebutkan. Jika kebanyakannya dalam Al-Quran, jika Allah menyebutkan al-ardah, juga disebutkan perkataan as-sama'ah. banyak disebutkan. Jadi senanglah untuk mengingat perkataan ardun dan samaun. Untuk ardun adalah bumi, samaun adalah langit. Contoh perkataan samaun dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat yang ke-22. InsyaAllah pada hari ini nih untuk mengerti doa, insyaAllah tak ada dululah pada minggu hadapan, insyaAllah nanti. Kita fokus kepada ini dulu. Kepada mengerti kalimat asas. Contoh dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was-samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i maa'an. Alladzi ja'ala lakum. Alladzi isim mausul yang. Alladzi ja'ala lakumul arda. Dialah yang menjadikan bumi. Al-ardah bumi. Ini fokus kita. Tadi al-ardah bumi. Firasyan sebagai hamparan. Firasyan sebagai hamparan. Was-sama'ah dan langit. Ini yang menjadi fokus kita. Was-sama'ah dan langit.
Seperti mana yang sudah disebutkan tadi, apabila Allah menyebutkan al-ardah, maka akan disebutkan setelahnya perkataan as-sama. Was-samaa, dan langit, binaan sebagai atap. Binaan sebagai atap. Wa anzala, dan menurunkan. Minas samai ma'a, air dari langit. Jadi perkataan as-sama'a di sini pada surah Al-Baqarah ayat yang ke-22 ini disebutkan 2 kali. As-sama'a minas sama'i. As-sama'a di sini baris akhir dia adalah fathah. Sebab dia mengikut kepada barisnya al-ardah. Al-ardah baris dia fathah di atas, maka baris akhir as-sama'a juga di atas ataupun fathah. Sedangkan pada kalimat as-sama'a yang kedua, baris dia di bawah. Bukan as-sama'a lagi. Kenapa? Karena di sini ada huruf jar, yaitu min. Minas sama'i, dari langit. Oke. Jadi jelas ya, al-arda as-sama'ah. Nah, ini pada hari ini kita belajar tentang 3 isim. 3 isim yang diulangi dalam Al-Quran. Yang pertama adalah yaumun ataupun ayam. Ya, bentuk jamak dia ayam. Yang bermakna masa ataupun hari. Yang kedua perkataan ardun, makna dia bumi. Yang ketiga adalah samaun, makna dia langit, bentuk jamak dia adalah samawat. Dan ardun, perkataan ardun dan samaun ini biasanya disebutkan secara bersamaan dalam Al-Quran. Baik, sebelum kita tutup masih ada lagi masa 3 ataupun 5 minit. Mari kita cari contohnya yaumun ataupun ardun ataupun samaun dalam Al-Quran. Silakan. Bagi yang mempunyai contoh dalam Al-Quran, silakan dikemukakan. Ali Imran, ayat yang keberapa? Ayat kelima. Ali Imran, ayat yang kelima. Silakan dibaca. Inna Allah la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Okey, betul sekali. Inna Allah la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Ini banyak diulang-ulangi. Fil ardi, di bumi, wala fis sama'i, dan juga di langit. Okey, good. Silakan lagi perkataan yaumun ataupun ardun ataupun samaun ataupun samawatun. Al-Fatihah ayat 4. Al-Fatihah ayat 4. Maliki yaumiddin. Betul. Betul lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang ketiga yang keempat. Oh iya, ya betul. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ayat yang keempat. Jadi yaumin di sini makna dia adalah Maliki yaumiddin, hari pembalasan. Yaumid di sini makna dia adalah hari. Tapi di sini macam tak sesuai kalau diartikan dengan masa. Yaumiddin, masa pembalasan. Yang lebih sesuai adalah hari pembalasan. Okey, lagi? Perkataan ayam ke, samawat ke, dan sebagainya. Silakan. Ayyaman ma'dudat. Yes. Ayyaman ma'dudat. Ayyaman, hari-hari. Ma'dudat, yang apa artinya ma'dudat? Yang ditentukan. Yes. Ayyaman ma'dudat. Di situ maknanya adalah hari-hari. Ma'dudat, yang telah ditentukan. Betul sekali. Ataupun dihitung. Jadi ayam di sini termasuk kata isim yang banyak ataupun sering diulang dalam Al-Quran. Okey, lagi? Silakan. Surah An-Nisa ayat 38. Surah An-Nisa ayat yang ke-28. 38. Silakan dibaca. Walladzina yunfiquna amwalahum
الناس ولا يؤمنون بالله Wala bil yaumil باليوم akhir. الآخر. Yes, wala bil yaumil akhir. Dan hari akhir, yaitu hari kiamat. Nah, jadi di situ perkataan al-yaum yang sering diulang-ulang dalam Al-Quran. Betul sekali. Wal yaumil akhir dan hari akhir. Oke, lagi? Nah, cuma di sini ya, di sini yang disebutkan adalah yaumun, tidak ada alif lam. Jadi kadang yaumun itu dia bentuknya adalah apa ya? Bentuknya nakira. Bentuknya adalah nakira umum. Kadang dia berbentuk ma'rifat, ada alif lam. Macam tadi, wala bil yaumil akhir. Oke, itu bentuknya ma'rifat. Oke, ada lagi? Oke. Nah, insyaallah kita akan sambung pada minggu hadapan ya. Untuk doa-doa hari ini kita tiadakan dulu lah. Insyaallah minggu hadapan doa-doa ada. Jadi ini diingat apa yang kita pelajari, ini sudah banyak nih lah. Yaumun, ayyamun, ardun, sama'un, samawatin. Pada minggu hadapan kita akan sambung lagi kata isim yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Khairun, khairatun. Kemudian malaka, malaikatun. Nafsun, anfusun, narun, dan sebagainya. Ada insanun, ada unasun, ada insun, ada annas. Baik. Semoga ini bermanfaat. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa in kana sawaban famin Allah wa in kana khata'an faminni. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.